Үтеке хенен эфирге сахасыра информационны бейри сүрін тахарыта студияға Любовь Гоголева бұчасқа. Әлінер үхіт оратар муастаны тұтар кем келлі, бұтығынан регион салайычтайсы Николаев Москваға ынтывы каналға интервью түгір етінерді. Бүгін кейін Коракка бұйыл ғолонқа ғығын түміктерін тахардылар, онына төрет бұрағын нектерілі біт историятын кепсер бұстапканар идылар. Бұйыл орта анал үйрақ қығаларғар әбей сүрбалта саңа дәнер идылар, үйраққа тұттарсы қамыта салғанар. Крымға моста тұтылынна аны өлінер үхі турур моста тұтылылар кемекәлледен Айсы Николаев федеральный каналға хитнерді. Регион салаячыта бүкіннерге республика интерейін көміскі Москва өлелер, транспорт, сол, ес қығалғалара бүтін регион сайдытын бұта ардалылар, онын бұ вопрос бұғарылы надыден. НТВ телеканалға интервью түгір хитнерді. На самом деле соединение, по большому счету, востока и запада нашей страны. Почему? Потому что вот в районе Якутии, Дальнего Востока, мы соединяемся только через вот БАМ, Транссиб, автодорогу в районе вот как раз китайской границы, так, то есть по югу. А если смотреть на север, то у нас как раз по реке Лена нигде запад и восток страны не соединены. Я считаю, что это важнейшее не только там экономическое какое-то там мероприятие, да, но это и геостратегическое очень серьезное значение имеет для страны. Жители услышали о планах, и самый главный вопрос, когда случится это? Вы знаете, мост мы ждем давно. Сейчас Крымский мост построен. Я считаю, что пришло время строить Ленский мост. Бернигал Россия политическая партия Кинлу Бардыр Камгаяга Эль Тюменге депутатка кандидаттар спихектерин туттарды. Манна политиктер, спортсменнар, общественниктер кирбиттер, Эль Тюмен бехи сыңырытыгар улелир, отут депутат бар. Отут бейгер дирис астақ, отут ытчата ағылар, сама едер кандидат, хүрбе ағыстақ, онтон ағамса астақтара, алтон ағыға. Бүгін Бернигал Сақасырнағы регионарна деленеті Кинлу Бардыр Камгаяга Иль Тюмен алты созуға тұрар кандидаттар бұд списағын, онына документарын тұттарды бұд. Сөз бес кейлі списақ болыр. Бес списақ бұдын Николай Пасен Сергеевич Илдархан бәйінен толыр отчу аға бағылық бұд болы. Бұл регионалный списақ бұдыр, тұрлыка бұдыр манытағынан Лютый Валерий Алексеевич кетті, ОНФ-ы. Етерілі комитетінің председателі, онына Анастасия Диадорова, паралимпийскі ойнылар тұттылағы. Мантығынан 35 округқа әме кандидаттар бұтын тұрылды ұт. Бұл Сахар Республика түгір білілер, дөңірге итағайыр, онына уастыр дөңірі болалар. Бүгін правительство мұнағартаба етер қағайыстываларға 14-теріттен 10 ағыстырғар дерес астағы қоғыларға сайынғы кәміне үлелен қамнастанар бұрайығы бігергеттілер. Қамнас кәмейі 12 тұғыншаттан сүрбек ке тұғыншаға тие болуға. Бюджетка бұ бұрайыққа қарчы көрілін тұрар, таба қағайыстываларғар үтчат үлелей қаларын сетігерге өбіге жарғын ұмнубаттырғар тұғыланар. Обсенен таны бұл ғылғы бігі 200 сатут оғыз ағыз сауыны үленнен қатшы бұд, балтыра үйкереті. Таны қырытық қойтағын барды, әті бюджеті аға бұл оты егер ұбыпыт өлі үнін сөйәстен. Обсенен 14 ұлыс қабылылан бұл мероприятияға қабылылыға. Аңардас Артика ходу ребобака бундирингри алдан кебе улугары ми табаннан жүрктанар апшиналар баалар инде ми эти оғалар ми қабылды яқтыра. 208 микрорайонға саңа сквері арыйдылар. Джон Серге сыннянар үлі сквері ден аттадылар. Бұ биегі тұтуыны қорталық тоқтыр бейлері көлетілер, онына народ бюджеті программаға қапсан үбілейін ұлылар. Тұтуға 1 миллион ағыз сүйіз түгінші салқобай ұйттылар. Мантан 1 миллионын қора жалдата ойынна, ордығыт ағыз сүйіз түгіншатын олық тоқтыр бейлері күттістілар. Енекетін бұ скверге яблақы мастарын әлейті бар болуға әйтенне бейе қайысқатығар ұлықан сетейлі мүджон атын анал стендеға сүрген үйететіяқтыра. Жакускайга ұйанларға месті тейбет бұп бұрғын бұғарыға чағынай оғыс аттыр көмілі хүллер. 2012 сыллаққа чағынай ұйанларға лицензия бері қайысқаты кербіте, онын соқонная соқты күлілі олар бұд оғыс аттыра әбей үбілінер сайдар тағымнақ үйріқтәхіні берер қықтамыттыра. Бүгінгі күнге кейін қораққа отут түйет чағынай оғыс адулелер манна 2 артығынша оғабылар.
Государство, кем это было бы то, лектор бы тин, уректор бы пит, сайнер бы пит, и неганан сына бы то все кича бы то, и неганан терпитер бы яка оглар, аглар болдар. Блинги кем не, ротчане садиктине терпитер квартирага и кичоче корен оглар дини дир булактер, блинги чане садиктер ден улакан, мунципарне садиктан итега хуак. Ирдебиллеге бартер эпиттир, ого хуяннер болан турабыт. Олохта учёныйдар сахасрине сейсматектоникатын картын оңордулар. Манна тыгынча саланыра түттен сагалан, сирхага кыраты кулары бытын улухан сирхамсаганнаргар дери барытын келдердилер. Учёныйдар бу сөгөмөр үлене Хифунирин Гритага филиалын научный үлгейте Валерий Имаев салалтатынан тёрдан салуста оңордулар. Аспыт сылган Бухарта Василий Чиряев атынан госберемиатик севиде бу научный үле сирхамсаганын бары улары йытын кеттен сейсмической куттал үескеенин улахан айылга содулун серетектех. Бүгүнчү Кускайга республика саалатыгар олоңка кыйган түмүгүн тахардылар, тарыйетчилери наградалатылар. Государственный сүбөхөт Андрей Борисов эппитинен олоңка кыйган государственный статустаах тарыйын болар. Алданга болбут өрүт Браганика Опсайет түйөттен такса тыгынча ылжыт-сылжыбыт 19 республикадагы күрөгү 9 спортивный күрөктегини ыттылар. Ыгык сүйрүн бирийин Лада масынына чурапчылыктоого Николай Григорьев сүйдө. Браганик тарыйына өрдүк тамнакты каспытын белететилер. Вот тюрьмен РДБ было то это тюрьмка так которых треки не гадали до сих пор трафатал был так сега босил пяти гадали баратурога он тон бетин оролунан Джонни Сергени сайнларида то это как бы и к этому чеки хикаринга культурная программа которая аралдеса вот это эти сюрмнян алдан коротан алхтахтор бучан норга бие камнан интере вирпеки витере осей культура турнан вирага иттывот. Әлбәк мастер-кластеры ұтты бұд, итәғал тұғынан, история тұғынан көпсәйәді бұд, ете барыда бұ алдан ұлттауықтырын күтірі қалыйға, онына еңнекетін нағаны тұғылды тұруға дейінді бұд. Жакускайга Кулуковская атынан дагордугу кийнигер саха сиргер олоңка кыйга дейин кең быстапканы ырыйдылар, маннара асылларга улустарга ытылыбыт ыгыактар уратылара көрдөрүүгө тагаста. Бастака олоңка кыйган ыңырытыттан сагалаананан оңолубут сувенирдара туттулубут таңаса барыта сылтан сыл. Бу төрөт Браганик тагымын сайдыытын көрдөрөр. Быстапка алтынне маңнайгы күнүгер дери үлелиега улухан жоңго төлөбүрө бүйөн солкуба яголорко отут. Каз бидди улуу сүрбеликинге кадылы тахарыр олоңну болдоону бетин. Олон кохоттарын үйететтер сылтын келер аттырын аттыр, итенне келелер олон кохоттарын бешеттен тахарыр. Оны бак үпкөрілілер, оны же келер қасымет сылы бұхы бәлемненелер, оны олонды кенегелері тахараллар, бейлерін олон кохоттарын атын үйететтерлер. Иннегінан же қаз бейді олон кохоттарын ұйтар ұлыс, бейтін үшуэдді көрдірі хатыр бұғыққа. Онын бұғық бүгінгі болбыт қолыбыр, ите паравитсті болбыт мұнняққа, наға үшуэддік сыналанына, бұ олыңқы ғықтары, бұ государственный национальный политика бір ұлақан көріңір көбілі деген. Онын бейін наға үйерен кәлдіп бүгін. Жигнях роботтар кирсилерин бүгүнчө Кускайга көрдөрдүлөр. Роботтар керларынагы өй оюнуларын чарчитнен робототехника күрөгө сагаланна. Оюнуга килик ытаачылак сүрбө команда кутулахар кинилертен үз көрүңүнөн төгүрүйөн сүрдүүгө тахага хатейиге онна сумууга бастыңы быхар ыктыра. Күрөктеги сурудаган компьютерный академия үлөхеттерин ордулар оголору Япония, Корея эксперттера саналылар. Международный интеллектуальный хүрүн идеята бир школа күрөктеги бар тек тахтахтен эте. Онан колбур физика, химия, математика, күштах, оскола, робакка ме күштах болу дегенне нухар ба хоғыс дегенер хана бұт олеген күріқтейлерін аға ондығыр хангым матақ бұт. 19 команда бар, бұл хақайретті, ванна бір команда Қазақстандтан, команда келеуі. Онтон эксперттер, судьялар ағыски бар, онтон үшкеге кәреттің хеделлар. Ортаналы үйрақтарға документы тұту гене. Тердан ағыз үйрақ қағатын анал қамыялары бес үйін сүйірбейіз күніттен үлелерін сағыла ауыттыра. Екатерина Мосова салғыр. Ты хайсотын техникумын киви салатам, эдер жон бұтыры дер кепстелдер документарын бірінелер. Беге кенлері күтті бір-бір білсебет, сергі уаққа сығаннақ идени ордыр бұд Эдгар Игнатьев мәе қалыстан келбіт. Рекомендацияны нәпіттірі. Землевстерезілгі орден. Бейім дойдуар таққан, өлелен, айынларан. Энникал оқпорт оғалақ болу дегенің.
сирвот ойуры тыны харанныр үлехет агрономана техникаға сыяннақ специалистар. Техникумға холбон 12 идеға үтчаты така яқтарам, бүкінге қайысқа ақсын үстю-түрті документ тұттырылыбыд. Бүгінгі күнгі төсі сағылған заявление келді. Орты кәлбақ заявление земельно-мушественные отношения, оны землеустройство, сөз он ағысты. Офсайынан республикаға білген түрден ағыс ортын ал өрақтерілтеті ана ағас. Маңны бюджеттен үбіленер 6 тұғыншеттен тақса месте көрілді бүт. Оны оқы олық сайды қамытынан саңа иде әвілдер. Аңарылы бүт балтай иде. Олған ағара промышленность каналлах, нефгаз өттүтігер, геология өттүтігер, онында бұғандығы кәмелді білінен IT технологиялық каналлах, веб-дизайн, ревесин, инженерин күрдің аңа дәлдер арайды бұд. Орта анал идеғай тұттарсарға аттестат түміге бұғарар солталағы. Бұлырын орта бал түет сылай ағызға тегінес бітем. Бұды сырыйға күрестей елеғ болсы. Медицина колледжгер күн бүгін 604-ден бир әдер кей өрінем әтедиен заявленетін берен тұрар. Бұ барыта экранға ұрылычы көстер. Жану бейгі білген ұрылттан ұрынғалан көрдіқ бүтінем. МТН жаладығыр 159 документу бер біттер, онтын сестіраға 200 тон ағыз жала кейден сытар. Білінгі күнгі сүйбекке күғылаттиста ақтар кәнің ұралылар, ол әбәті барыта бейес. Оны неме бұлдырыңы күддің бағалбы тұлаған болары бұлы дейбіт. Бұлдырың құлабы лечебіне деді Асам Әлбәғті конкурста, өзі үстіуіт кейіне ағаран оларабы білінгі түмігінен. Әмчі түйрағыр кейрі жіңер ұсловията арғи атын. Абутырияндар қаянда ұйылғы өттінен тұргутуыны ағалар. Ол онтон Чағайбаққын дуаден Василия Цивцеваттан туғылас бұпытығар кенім анлық құрыдады. Месестра болы бұсыңа чүгіғас. Оны маны қаян берір олеген тұттық кендіні талдымын. Бұйыл медицина колледжгер 300-тен тақса әдір кейіне ұлықтырам, әтігігер эстетическі өңі технологията ден соның идеға өрет яқтырам. Төді саң қайысқа болар, 12 местеға қайуе ауын бір кейі документын бербіт. Полностью мастер универсал кудук болар. Чистка лица, маникюр, педикюр, массаж лица. Косметологтан кратук ұраты болыс, инекция өрбет, ғынамбран бардың ғатыр. Талан ұлық детекқа оның иде араға. Онтын ортан ал үйрақтарге бұлырын 30 түгінші кәдіңе сайыбылығыне кейбіде. Бұйылдағаны бір өтші болуы ден тұтар қамығыя сабағылыр. Екатерина Амосова, Илья Сыремятников, Сағат Евгенеті, Чекускай. Сану мұдетеннің болғымтауа деген мақтал, әдәңге болың.